Horas madihamu amanami, dohot inanami, na soni hahanggi penaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Pajupay tamu sa program sulu-sulu duhatam. Imana penatuman ng baga penjilan GLFI, manang sodang bertanauli tu Indonesia. Apa di tahun talmanalu gyud patariason hatani debata tu hamu. Alani jumalu mahitam pertangiyang. Mauliate madiho ali debata nami, debata jahuba. Siala di bagasan bason yaliamang tumbu do hami ubegi hatami. Huboto jalatung huha persehami. Ia hatami hati kosan hati goran jalaguk huasom doi. Sudi hamana perserot na manjalo hatami tung taruli do sepasum. Atong aliamang hatahom hatami asa hubege hopeop jala hulahu kami. Ai ido sulu-sulu dingulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martang yang hami tuho. Amin. Lamandai nang hang gipinaribot pe iya hatani debata sebigot terbesa tikyon imanani net sian Jeremia 10 ayat 7. Sono maridok disi. Alay mertua mabawa na marhaposa tu Jahuba. Jali Jahuba haperusan na dibahen. Soni masahatna. Teman dari nungata ima mertua na marhaposan dohot na marhaperusan tu Jahuba. Mertua na marhaposan jala na marhaperusan tu Jahuba. Nung atong sumalna damang dainang malugati taon dapat mataon na baru. Jala gudangat do tabigi akadongat tamadok sayang giat man yan taon na dumengga non. Sayang giat man yan dumengga nasib pudison. Sayang giat man yan lubitar pasu-pasu au di taon na baruon. Imaridok. Ada namang dainang tunang padidok songoni pakrimon malodang domangulu di bagasan hatan itu hatta dang nagabeboy si Tiopon. Alanido asa boy adong si Tiopon nahot dihita debata sabing madokon hatana ima. Perjuri sahali asa marhaposan hita tu Jahuba. Marhaposan lapatan na gabe tapangasahon ibana. Dang adong na asing gabe haposatta dukon ni debata Jahuba. Napadua humuse ima asa marhaporusan hita tu Jahuba. Di ngulu taon dang so terbaik kita gudang akan masa. Adong si taunon si pata adong sahit hangaluton dohot lan nasing dope. Mergati soring doi dohot las neroha. Nian anggod las nerohai margugur tadi sih. Ala di si taunon molodang marhaposan jala marhaporusan itu Jahuba olodoga betibul ima ungut-ungut hasit ni roha dohot nagabengali hapersiaon. Alani do damang dainang di tahun na baruon asa matong tapahot hapersiaw ta jala tutong marhaperusan dohot marhaposan heta tu Jahuba. Apa na tahula? Ana tapikiri. Asa matong mardongaton debata Jahuba hita. So na detay na madok debata badongan mi lamangula ulaw mo. Tikiri bagat jabut tape hita toktong mga sahon debata. Naharuar pa hita karejo mangulahon ahape toktong mga sahon debata. Tung ahasa bingpe nagyot ulahonot ta toktong mga sahon dohot mardongaton debata Jahuba mahita. Asa song jajini debata tu hita ima martua bawa na marhaposan tu Jahuba lapatan na martua hita na marhaposan
dohot namar haperusan tu ibana. Malunung na hita gabe jolma na mertua, laos jolma na terpasu-pasu do hita. Jala malunung na hita jolma na terpasu-pasu, gabe guklas ni roha mahita, jala, tung di halom hode bata, marhite pasu-pasui, manang tua nang nelehon na tu hita, lamu grigir hita madokon mauliate, jala, pasangapon debata jahuba. Atong di tahun 2022 on sahat tua kata tahun nanang rodope tok tong mahita marhaperusan dohot marhaposan tu jahuba asa gabejol mana mertua na terpasu-pasu hita. Amin. Mauliate madihuali amang ala nong sikop hubegi hami hatami. Molo tutu hami marhaperusan gomos tuho dohot marhaposan si tutu. Gabe bahenon memahami jolma na mertua, jolma na terpasu-pasu. Di homa pujian hasangapon hamuliaon rodi saliling nililing na. Di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amin. Mulai teman menang dainang siala nang dibagi hamuna hatan itu hatta nang hutari sukame tuhamu. Tuhan Yesus mamas kita saluhutna. Sampai tu nampak jumpa tamu se di minggu nanang ro.